Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A denki fu tron a nyankamra fu grontapu e libi ete. Pran gron bisnis dya na ini Sranan nanga meki nyan, ala sani di abi fu du nanga dati mu kon moro furu. Na so a orga fu studenti di e stuka pran gron, a Stichting Studenten Agrarisch Platform, ben abi wan taki nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi. Fu di un de ini wan bigi crisis nownow de, masra Paul van Dun, di na tiriman fu a orga disi e taki, dan a de tranga tranga fanowdu fu go prakseri baka fu tron a nyankamra fu grontapu. Moro nanga moro sma di e luku sikisma dya ini wi kondre, broeder, zuster nanga den trawan di e sorgu sikisma e gwe. Den driktoro fu den ati-oso no sabi rai. Difrenti driktoro fu ati-oso dya a tori nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi fu mara di psa de taki den no sabi fa fu tackle a problema disi. Owktu den driktoro taki a e dangra den taki dresi no de nanga wroko sani fu wroko na ini ati-oso, leki verband nanga ala den sortu sani dati no de. Dala nanga euro srefi no de fu bai den sani disi. A orga Stichting Joden Savannah seni wantu sma go na presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu a kabinet pe a meki den kon na ini fu gi tori. Sofo fu mara di psa de, dan den dya a tori abra a okasi di de fu poti Joden Savannah a tapu a listi fu World Heritage. Buku papira di e taki abra Dyu Savannah, Joden Savannah, dan den langa en gi presidenti na anu, taki luku, na disi un wani seni gwe fu meki a Joden Savannah kon a tapu a listi di un kari a fesi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.